Otter Studios. Erio okoira amato. Embori nere nacha chisare iga aria nete konyeirera iga nanya koiranga nanya gotiberera iga tochi kwakire komentera naende akamori kande nainche bono buna nde iga. Bono barabanto barabanto eh uncle ebinto bono buna ngocha nakoa iga gaki uncle naye kwara appreciate ake mh. Bono omanyete ebesa teri kobageka, gochi korusia iga ase niga, gochi gokora egento gete iga, naende buna oche koratara gochia ase agoaka abande iga, bono gese ekembere gekong'u omanyete ere. Somotiga this is the right time mwakoganeti buna ekoba close No you are used to kere ngocha but today nacha ngotena totige nduya gosoro. This is the time Osoro needs your help. Are we together? Not every day that I'm drunk. I'm very sober and whatever I'm saying, negento kere iga. Take care of Osoro. Otherwise, if you take care of Osoro, noinche yabo ngokorigerie mushikaji. Bono gwachakire gokwana oboriri, onye point yao nere kwabwate naigure, soka bono. Baba Aruga ase. iga rero ngechiri bobe aye nkonyora nkogwaka nonye na orue iga iga. Wanechi amoko abutwe. I cannot keep quiet and then to watch women insulting me. If you want me, you can get my number and uh, point taken. Soka gaki genda gochia aria omosacha oyo. Tiga oboriri obwo obwa obwate karuga. Bogokwa. Gocha ase ebiasara biane iga iga noo okonya gotambia amagoko gochia. Ntebi ingo nki buna bono igo otagete? Bono iga torochi naende bono egento mbiri biachake kongotera buna okarangeti iga, Ehe, naroro okarangeti iga, eh. naende bono balance diet gaki bono timbwati gento buna ekero ekero kariro tinkonya buya ekero kariro agansuga. Egansu bono gaki Bono ma anko inche nagotebirie botambe inche na omonto mbwate enkoro engiya. Genda iga aria omong'ina oria korwa kwerende maate Kisumu oyo omenyete maate iga agosamba chinsu chingiya eh, genda orore ensu eria enene kabisa, arosirie aatire igo obekire echumbi, motebi na omwalimu ogotoma. Naende bono amakia aya, buna tori gocha buya igo, amang'ana ake nare gocha abe ekenyoro kiao, nigo ore gese egetabu keria ekenyoro buna onye kobori gotambe ng'a tindi kogenda narika ekenyoro keria giaito buna abanto anga gocha aba iga bono, inche ase nyuma bono bono ekenyoro eke bono, naki buna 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 omwaka omokoro ekabira eye, naende inche bakoroka mokoro Anko, mokoro aye ominche. onga aye onga tata, ribaga nkonya koruera tata chibesa na osoro, naende mbari goteba ng'a mbuya mono, egetabu eki aye ande onsi ase amatanga are ege erieta riao rire, ng'akere esimi, ngoakane amatanga noro omwaka omogima, noro oyore otari gokwa. Toche kong'aka. Aye tokonya mosacha. Nonya ritororo rikorwania eng'ombe, ndirikobwata ayio. Aye tokonyora mosacha, rikorwania eri. Aye nyatichi, I curse you today. You cannot fight a man. Takonyora nekini obwate eke ekenyamwamera nka biro. Egetugi ekieng'e egesinini. Natumani. Omegusa inche Katumani genda oe preach obarire omanye ochie gonguru imagine I'm beautiful not even handsome I'm beautiful than you very stupid rikongi and next time don't you ever dare Karuga. inchu bono baba bori inchu Baba bori inchu Onatera gwankuna ase enchu nenkaba. Inche nomosacha. I be beautiful omanye ko nkeyamwa nkwamete buna enyang'eni empira eye. Esimi nere nki okorimia ero gaki. Esimi nkorimia inde nobwate. Riria gwatomerete riria gote nonya yase ekaba buya ake eria Yaba. kamwisi keria. Eh, Eh. bono enamba yago ntagete oche ondikere ase iga nyegache ase esimi, kwang'akera. Naria eduka nachaye ase kwandikerete ebinto nachi noyia, Mm. rero tindi ngochi kogenda bantebie ng'a ngocha goakana. Mm. Bono gaki togo nonye ebinto bire agasukari karia na egasabuni karia Inkweba, ingochi naeba, bono gaki tinkweba, mwalimu omogima, bono nitobwate amang'ana amange mbana bagotosumbua esukuru, mbaibori bagotosumbua mbari goakana efees, omoibori nakare agokorokwa gose gose erieta ndire rikong'u sana maata gose no gose gose ng'aki gose na omwando. Omonto oyio tari goakana nonye school fees, naende noo ngochi bono iga. Mogosora ere ekebora akare. Teba ng'a baba inki ngokwanera? Nakuzia nini? Hakuna kende ngiya okong'oneria gaki nachire onkonye, akagasi ngorigia iga, obogima bwatokong'eire moino are gaki. Moino aria aye na ng'ai okorwa? Monto one moino are gaki menyete. Naki okorokwa? Ngorokwa Salome. Salome? Anti ao ng'ai amanyete koreng'ana? Moino aria moyonde korwa maate iga twarure chinyomba chiria chire kare moino aria. Oo ee ninchiroche. Nomenyete Oo. Bono ngachora obogima nganyora bwakong'eire, ngateba nakorigia akagasi. Egasi. Egasi nachire korwa nchandegete buna nachete mwanti ane moino iga, nomenyete naye obogima bwatokong'eire. Iga rende baba gaki noche onyore egasi igaa, tinkagereti naende timaeti ng'a oraganie egasi, ng'a oraganie omoiseke bwa egasi. Nonya naye nabo ngogokonya igaa gose onde, onde taiyo oraganie omoiseke buna nonye echianga. Tinkomanya, abwo aro tinkonyara kogotebia gose nimaete onde gaki, inche egasi yane iga na ekebande kiane ng'ende nyomba, eh, naye oraa timaeti aro timi ogotara tara maybe oragende oborerie ande aro. Onye rende ritoke gaki. Omura omino. Mogoso ore tari bono ori tata bo bono nkomanya barenge amo. Ng'ore ng'ore esigari bono gose bono mwanyarete bono. Ng'ai okomanyera gose orachorete korwa omorogi ango. Ng'ai okomanya abande bagochorwa igaa, inche nachiete nke nkerigeria buya iga omwana omuya, kwamboka nkamosibi, nkamonara akaba omonto, toikora buna abwate amasikani, taikonya gotara tara. Bono nintagete gaki chiweekend naye kwarache gaki kwasara chinsa iga gwacha kwara kwana ninche gekogera buna naye omomura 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 ominto omonene omwana ominto buna moria. Boronge aye, ng'anche rero na eweekend, abaibori mbare maa ntagete goonchoka naende ore inki batari goakanera efees, ngokorigia inde aye. Karairere amato aye ekwerende, ngotirimboka iga ng'ete gocha mwao. Etera bono gocha iga tokwane amang'ana aye iga abere. Ngwetera ande aye. Eh, naende omogaso oyo oragoake mono karakiri keiriri abwo. Eh. Sawa, tiga nabo ngokoboreria, nabo ngoko mambia mambia nabo ogoetera iga iga orore gose actually mambia nonde, ase aywo ngochia, oetere iga iga orore gose nanyorire richibu. Sawa reta naye, sawa ika buya bono. Mbuya nde mama, bono okare koirana? Timanyeti inki kere ororo, bono egento nkore gisa kere. Mama naki nare gokora omanye ng'a amanyabwari nare nyomba abekire riko? Mbora nsabirie obeka? Mama inche egasi yane antebi nakora nakora, enyomba nasibiri nakorire. Nasibi nabu nabu nachorire na amato isiko iga iga naende ninki nare gokora ekwerende? Sabiri ne chitaro chiaye agenda. Mama Sabiri. Aye namang'ana a Sabiri. Mama omanyete, tiga ngotebie, tiga nsae ngotebie. Tiga gonsekera esuguri kerigisete yane nyomba. Mama gaki esuguri nere negento giokoomanera gaki. Esuguri nento yokomana nkonyesiga eki ore. Nyasae gaki nkonye, nigoete omoyo one orosire pi, timbwati nguru pi, omotwe one ngwateka ore, gaki Nyasae, inche ning'o bono, inche noyo ong'o, inche monto ki? Lakini origereria buya nonye style tata are akombia ebinto binde, oyonde ere gagokora egento akombia, inche nigo orarete gonsukumerera mpaka bono nkorokwa omonto inche mbwate amagoso ase kera egento onde taiyo ounderstandeti gose are otare gocha otebie abanto gento nkio nagokorerete. Lakini bono emeeting eye twakorete estyle ya nkoba are gokwana tata are iga abwakirete, ase bono orasange ngochanda omogaka onde gose inche tindi oye. Omogaka omogaka Nyakundi na omogaka Peter, nabarangeria riria twa twa rinde namioka buna omoro nabo nabatebia, omoro nambate akamioka na omoro oyondi momura oye.